Репрессияда кырдьык кытаанах ыллар буола сылдьыбыттара. Барытын өйдүүбүн. Мин алта сыл ааспыттан тулаайах хаалбытым. Аҕабын 29 сыллаахха тутан ылбыттара үс оҕолоох огдообо үс оҕолоох огдообо киһитин. Онтон 30 сыллаах ытан кээспиттэрэ. Онтон биһи буола үс оҕону ыт оҕотун курдук таһырдьа үүрэн кээспиттэрэ. Биһи буоллаан анаар ыаллары кэрийэн аһыһыччыбыппыт лэппиэскэ кили биэрдэхтэринэ, хоһуох лэппиэскэ биэрдэхтэринэ ону сиибит, ону күнү быһа оҕурдук сылдьан. Убайым оҕо саастаах этэ ыалга буоллаан ынах хомуйан тымтык тутан дьонун олороохтообута. Мин буоллаҕына миигин ким да ылбат, бары куттаммыттар. Буну өрүтэ өстөөҕүн оҕото, ону ыллахпына биһини хаайан кээһиэхтэрэ. Диэннэр куттанан ким да биир да аймах даҕаны ким да ылбатах. Онтон дьэ бу 32 сыллаахха 29 сыллаахха Николай Денисович өлөр. Анна Денисовна куоракка маннык ыалга куоттамнаах олороллор эбит. Убайа онно киирэн өлөр. Онтон 35 сыллаахха ийэтэ өлөр. Ол ийэтэ өлбүтүн гынна дьэ били эдьиийим кыыһа ол уста сылдьар үһү, ону миэхэ булан аҕалын дии диэн көрдөһөр Гоголев Михаил диэн тамда киһитэ үһү. Ол киһи миигин ирдэһэн ыал ыал ыалга олордохпуна арай ытабын миигин турарбат буоллахтара бэйэлэрэ уонча оҕолоох ыаллар. Ону ытабын биир киһи кэлэн аттыбар олордо уонна эттэ миэхэ оҕо буолуон да диэн ох-ох буолбаппын диэт. Онтон буоллаҕа мин эйигин таҥас таҥыннарыам, этэрбэс кэтэрдиэм да диэт, ох-ох наада суох диэт. Олоҕо диэки хайыһан кээстим, онтон эттэ, мин эйиэхэ маны биэриэҕим диэтэ. Тугу биэрэриннээ диэн көрдү. Эргиллэн көрбүтүм арай маннык былаат. Ити ойуулаах эбэккэ ойуулаах былаат. Ону маны биэриэн да наһаа ымсыырдым. Ол былаакка. Ымсыы ээ барабын диэт. Ону бурдук баайда. Бурдук илиибэ баайан баран сиэтэн илдьэ тэллэритэн илдьэ барда диэтигэр. Дьэ ол баран таҥас таҥыннарда хайаата иһин туора уол оҕо бачыыкката кэтэттэ, эр киһи носката кэтэттэ. Үөрүү бөҕө буоллум. Онтон дьэ туохха эттэ эдьиийин Аана диэн баар эбит куоракка. Ол эйигин оҕо гынаары гынар үһү, онно барыан дуо диэт. Ээ барабын диэтим мин. Били ийэм өлбүтүн онно ол туохха баайаҕа олордохторуна миигин киллэрэ сылдьыбыттар эбит. Онно били ийэм өлөрүн кытта аҕам онно ыыппыт быһыылаах, эбэм аах. Онно биир эбэм буоллаҕына бу сытар хонуга баттаҕын ыктарар манна. Ону буоллаҕына туохтаата олордох биир киһи дьүдьэх страшный баар киһи олорор. Мин олоппоско ол киһитэ дьэкэ кэлэр кэлэр диир миигин. Мин буолуо куттанаммын барбаппын. Муот төрүү арай көрдөхпүнэ страшным. Онтон кэлэн бурдук тутан ылаары гынна ону куотан хааллым. Куотаҕа Николай Денисович кэлэн олорор били Москваттан. Ону кинилэр куоракка киирэр олороллор эбит. Били кинини эмтэтэ. Мин буоллаҕына миигин эмиэ төттөрү кириэскэ ыыттылар. Онтон ол ыытан баран ол бириэмэ өлбөт оҕус олоҕубутун туталлар. Бэйэбит хаалык хааллахпыт диэн ыал устубат. Онтон дьэ ол 30 сүүрбэ тоҕуска кини өлөр, онтон 31-гэ ийэтэ өлөр. Ол өлбүтүн гында дьэ ол миигин ирдэтэр. Ол ирдэтэн 32 сыллаахха миигин манна куоракка булан аҕалаллар өлөөрү бу кыыһы. Отун муох тирии буоллаҕын аччыктаабыт ол. Ону дьэ эмтэтэн дьэ миигин үчүгэйдик балыыһаны кэриттэрбэтэ да. Николай Денисевич, Анна Денисевна наһаа убаастаһар дьоннор эбит этэ дии санаабытым. Онтон буоллаҕына дьэ Ити 37 сыл буолла дуу. Дьэ, манна айдаан бөҕө. Дьиэ бөҕө убайда.